thangta kesungse. Itum aphan nangkerai, nangkekom abang lo. Kardom, welcome back to my channel, Sanju Teron Konjang YouTube channel. Nanglitum aphan neli pini nangpaklangji abang ke dak, nanglitum theklongle pinlang tahai. Punja Sarpo mate Arnam kedo adim, phu kedo adim pusi bang chetanglo. Penang atum vang, arnivang ta me ladak vang atum do. Lapen penang atum ke dak Arnam arni kelong lapuson ta dolo. Lasi jongsi nanglitum aphan nangpaklang nangji mate nanglitum langtung pulo tangte lapen neli channel along ta subscribe iktha, lapen labangso video jongsi nanglitum ning dok pulote like lapen share, comment ta nangpi iktha. Lasi aphrangsi akenangsot abang ke neli kachiningri abang ke subscribe iktha neli channel along sitame. Lasi pini si neli YouTube channel along keklang chenglang, nanglitum neli arje ke pini si theklong chenglang, lasi neli helo Sanju Teron YouTube channel ke, lasi non neli nanglitum aphan adim nangpaklang ponpo. To cameraman apu thai tha. Oh, lahei hui helo. Lake phu kedo adim. Ingtuipik la thu ke. Ingtuipik. Lapen langmepik adim. Lasi nanglitum sap tengne pin pen subscribe ikvek tha neli channel along. Si aphrang kaprek sitame neli nanglitum aphan mesen mesen a video nangpaklangji labang ke. Punja Sarpo akesar abang lo. Lapuson lo. Lapen neliphan nangkeja abang ke laso adim langdam nang pu. Mate rat aphan pachini nang pu alangli nangkeja abang alangliphan ta neli choro lo. Alangli men ke Babu Kro. Kardom. Alangli, mene Babu Kro. Alangli si neliphan nangja lo. Lasi non neli nanglitum aphan angton pen nangpaklang ponpo. Lahai ahem lo. Lapen dak kedo ke kehai pupu lasonsi kedo lo. Lake arlong lo jo. Nanglitum vanglo pulo tangte lake chiri hini adang ke arlong saide bhari bhari arlong kethepo. Manghu meme meme, kere meme meme arlong lapusonsi dolo. Bap haihui ta kelang me alir acham, lirseng lirsang, thengpi thengphrang lapuson lo. Area anta memepik lapen kelang ning samdop lapu-an pi adim lo. Lasi nanglitum ketheklong lake manghu meme. Neli YouTube channel Sanju Teron Kronjang YouTube channel ahin pen sitame nanglitum aphan choropik lo. Neliphan nang subscribe dun pini an bang phlikep an subscriber dolo. Lasi nanglitum tame kelang long neli video ketheklong pen kelang long atum sitame subscribe kelang pulo tangte labangso channel along tame nanglitum subscribe ji aphansi neli nangchiningri lo lapen po bell nangthusun senang. Adung hedan lo neli kevang lake. Ana angton pen nanglitum aphan nangpaklangji aphansi neli ning hang lo. Labangso arlong kangtui lake foot 100 kedo kave. Lalo nalo damlo pulo tangte lasonsi mesen sen adim lapuson dolo, non neli arlo nathu ta nangpaklang ponpo. Lalo, lake arlo nathu lo. Ahem atovar lo. Ladak ke kehai kedo adim lo. Ilitum Karbi Karbak aphan kerai kanghon. Bang akhei atum ilitum aphan nangpasiksak na pusi alanglitum phu sitame ladak bilo, kehai sita. Ai kedo adim lo. Kejui kedam kevang lapuson atovar lo ya. Angton pen neli nangtum aphan chepaduk pisi nangpaklang pilo. Lasi nanglitum sitame neliphan nang subscribe ikvek tha neli channel along sitame. Lahelo. Nanglitum ketheklong abang aling an lahelo. A to Z mate kecheng pen kejut labangso adim area an ke neli nangtum aphan paklanglo. Lahei lo yo. Lalo. Lalo. Thepik adim abang. Thepik lapusonsi. Dopik lang aphan sitame. Tame lapuson. Saide lo. Lapuson lo. Haihui lo yo, arlong ke. Kedo adim ahem arit mate apai biri ahem thuran tame nelitum vanglo. Nanglitum rat ajoine mate nanglitum aphan nangkepaklangji pu ajoine si neli, nelitum aphan chepaduk pen nanglitum aphan paklang ponlo. Ahile labangso video jongsi nanglitum ning dok lapen kelang me-et, adim me-et lapen scenery ta me-et lapen ke mesen ning dok akenangsot pu nanglitum matha pen ning dok pulo tangte labangso channel along, Sonju Teron Kronjang YouTube channel along nanglitum ta subscribe iktha lapen like, comment, share lapuson ta nanglitum klem iktha lapen bell icon ta pi-iknon. Lahai helo adim abangke. Lasi non abangke nanglitum pu anatthu chedam thupo. Lasi nanglitum mane atum jongsi vangji labangso adim pulo tangte chepangthir-et thu. Tema labangso adim along thir-et lapen Saraswati pen vang nangne. Me-et lapen lang chinglu-let lapen kecho kejun sitame chere chat pen le nanglitum vangnon, arati pen kejun hor haihui ke labangso adim along ke van nanglelo. Lasi la nepen neli nangpaklanglo. Aka kehai kedo adim lo. Kaita dolo. Lapuson. Kaprek kaprek adim sitame neli nanglitum aphan paklangji lo. La thengpi thengphrang kelang me kadokave an tame.